भगवते श्रीअरविन्दाय नमः। ॐ नमो भगवते श्रीअरविन्दाय नमः। ॐ नमो भगवते आज फेब्रुआरी 26, 1924 अजित भाई देहांतर प्रथम श्राद्ध दिवस। शांतिपा चाहिए आश्रम रे उपलक्ष्य एक ध्यान अरेंजमेंट करा जाऊ। आम मैंने सौभाग्यवान जनार्दन भाई जगार ये अरेंजमेंट करने सुजोग देते। आम ध्यान सहित आरंभ करवा एवं अजित भाई स्मृति रे।
My spiritual fount annulled the sorrow of the ignorant depths. Suffering was lost in her immortal smile. A light from beyond grew conquer fear of death, where no more was natural to mine. Wrong could not come where all was light and love. The formless and the formed were joined in her. Immensity was excited by a look. A face revealed the crowded infinite. Incarnating inexpressibly in her limbs, the boundless joy the blind world forces seek. Her body of beauty mourned the siege of bliss. At the heads stands of birth and toil and fate. In their slow round the cycles turn to her call. Alone her hands can change time's dragon bait. Hers is the mystery the night conceals. The spirit's alchemist energy is hers. She is the golden breeze, the wonderful fire. The luminous heart of the unknown is she, a power of silence in the depths of God. She is force, the inevitable word, the magnet of our difficult ascent, the sun from which we kindle all our stones, the light that leans from the unrealized paths, the joy that beckons from the impossible, the might of all that never yet came down. All nature dumbly calls to her alone, to heal with her feet, taking throb of life, and break the seals on the dim soul of man, and kindle her fire in the closed heart of things. All here shall be one day her sweetness's home. All contraries prepare her harmony. Towards her our knowledge climbs, our passion grows. In her miraculous rapture we shall dwell. Her class will turn to ecstasy our pain. Our self shall be one self with all through her. In her confront, because transformed in her, our life shall find in its fulfilled response. Above, the boundless hush beatitudes. Below, the wonder of the embrace divine. This known as in a thunder flash of God. The rapture of things eternal filled his limbs. Amazement fell upon his ravished sense. His spirit was caught in her intolerant flame. Once in, his heart acknowledged only her. Only a hunger of infinite bliss was left. All aims in her were lost, then found in her. His base was gathered into one pointing spire. Ma. ଜୀବନ ଏକ ମଧୁପାତ୍ର ବିନ୍ଦୁ ବିନ୍ଦୁ ମଧୁର ଗୋପନ ଆତ୍ମଲିପି ହିଁ ଜୀବନ। ତାରି ଉପରେ ମୋର ଆଜିର ମାଙ୍କ ପାଖରେ ମୋର ନମ୍ର ବିନମ୍ର ନିବେଦନ ପ୍ରାର୍ଥନା। ମାଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରେୟାର। জীবন এক মধুর স্বপ্ন তুমি আশার আকাশ সজাই দিও মধুরে আসি অনেক তারার হাস
जीवन एक मधुर स्वप्न तुमे आशार आकाश सजाई दिया मधुरे आसी अनेक तारार हस राति मु देखुछि अंधार देखुछि अजଣା पथ चालिबाकु मोर नाही किछि भय धरिछि तुमरी हाथ राति मु देखुछि अंधार देखुछि अजଣା पथ चालिबाकु मोर नाही किछि भय धरिछि तुमरी हाथ गहन निदर शेष प्रहरे भी दीपटिए होई आसमा धरिछि तुमरी हाथ गहन निदर शेष प्रहरे भी दीपटिए होई आसमा धरिछि तुमरी हाथ जीवन एक मधुर स्वप्न तुमे आशार आकाश सजाई दिया मधुरे आसी अनेक तारार हस कथा थिला मते खोजिबाकु हेब आलुअर सेही द्वार हृदय गुहार शेष सीमांतरे जननी गो तुम घर कथा थिला मते खोजिबाकु हेब आलुअर सेही द्वार हृदय गुहार शेष सीमांतरे जननी गो तुम घर अटकी जाउछि निजे रचिथिबा छोट छोट बाली घर जगाई दिया एथर अटकी जाउछि निजे रचिथिबा छोट छोट बाली घर जगाई दिया एथर जीवन एक मधुर स्वप्न तुमे आशार लोक सजाई दिया मधुरे आसी अनेक तारार हस अनेक तारार हस अनेक तारार हस ମୁଁ ଶୁଣିଛି କାହା ସ୍ୱର ବିଭୋର ସ୍ୱପ୍ନିଳ ଛାଇରେ ମୁଁ ଶୁଣିଛି କାହା ସ୍ୱର ବିଭୋର ସ୍ୱପ୍ନିଳ ଛାଇରେ ସେ କଣ ତୋ କଣ୍ଠସ୍ୱର ମୁଁ ଶୁଣିଛି କାହା ସ୍ୱର ବିଭୋର ସ୍ୱପ୍ନିଳ ଛାଇରେ ସେ କଣ ତୋ କଣ୍ଠସ୍ୱର ତାହାରେ ଚକ୍ଷୁର ଆଲୋକ କୁରୁକ୍ଷେତ୍ର ଯୁଦ୍ଧ ପରି ଦାଉ ଦାଉ ଜଳେ ସେ କଣ ତୋ ଚକ୍ଷୁ ମମତାର ଜଳ ସେ କଣ ତୋ ଚକ୍ଷୁ ମମତାର ଜଳ ମାଲୋ ବାଳୁତ କୁମାର ତୋର ପଦ୍ମବ୍ୟୁହ ଚକ୍ରବ୍ୟୁହ ସପ୍ତରଥୀ ଆଉ କେତେ ଐଠୁଣି ନାରାୟଣୀ ସେନା ତୋରି ଇଚ୍ଛାରେ ମା ମେଘ ଭାଙ୍ଗେ ମେଘ ଯୋଡ଼ି ହୁଏ ଡେଣାରେ ଚନ୍ଦନ ବୋଳି ରାଜହଂସ ମୋ ଦେହର ହାଡ଼ ତଳେ ଉଡ଼େ ତୋ ହୃଦୟ ନିର୍ମଳ ଜଳରେ ସୂର୍ଯ୍ୟୋଦୟ ନିଜେ ସୂର୍ଯ୍ୟୋଦୟ ଦେଖେ ଅମାନିଆ ଇଚ୍ଛା ମା ମୋ ତୋ ଦେହରେ ଟଗର ବରସେ
मन कहे भांगिबाकू सागर लहरी तो देहर उपकूले मो देहर बात्सल्य सागर तो पादर नखपणे आनंद विभोरे मन कहे लोटिबाकू टोपी टोपी शिशिर बिंदुरे तो पाद कमल मन कहे भांगिबाकू सागर लहरी तो देहर उपकूले मो देहर बात्सल्य सागर तो पादर नखपणे आनंद विभोरे मन कहे लोटिबाकू टोपी टोपी शिशिर बिंदुरे तो पाद कमल तोरी गीतरे माँ तोते डाकी मु उड़ुची नीलाभ आकाशे तोरी गीतरे माँ तोते डाकी मु उड़ुची नीलाभ आकाशे तो घरु मो घर को अदृष्टरे सुता मान रखी आलुओ को आहुरी आलुओ करी जेबे माँ दिशी जाए तोरी चेहरा कुसुम निरापद तोरी कोଳରେ माँ जेबे खोटे समस्त सहारा तो दल मुकुट तो दल मुकुटे मालो मो हातर सुना तोरी शब्द मु बुझेना आउ किछि तो आखिर तारा माने छड़ा तो आशीष शंख चिल सबू बेड़ा खोली आकाशे उड़ंती तो आशीष शंख चिल छड़ा बेड़ा आकाशे उड़ंती मु केवल ढाली जाए माँ मोर हाथे धरी भक्तिर गज।